Halo semua, nama saya Tantri Sabiana Ironisa. Di sini saya akan menjelaskan tentang peranan teknik geodesi untuk pembangunan berkelanjutan di Indonesia. Namun sebelum itu, akan lebih baik jika kita mengenal apa itu definisi teknik geodesi sendiri. Definisi teknik geodesi sendiri itu telah berubah dari tahun 1979 ke tahun 2021. Pada tahun 1979, menurut International Association of Geodesy atau IAG, teknik geodesi adalah disiplin ilmu yang mempelajari tentang pengukuran dan representasian dari bumi dan benda-benda langit lainnya, termasuk medan gaya beratnya masing-masing dalam ruang 3 dimensi yang berubah dengan waktu. Sementara pada tahun 2021, menurut American Geophysical Union atau AGU, juga menyatakan bahwa geodesi merupakan sains yang mempelajari geometri, struktur, dan gravitasi dari bumi serta evolusi dan interaksi dinamika bumi dengan komponen sistem bumi yang lain, seperti atmosfer, hidrosfer, dan lainnya, dalam skala spasial dan temporal. Untuk kebijakan pemerintah Indonesia di bidang geodesi ini diatur di dalam Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2011 tentang Informasi Geospasial dan di dalam Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja pada Pasal 7 tentang Informasi Geospasial. Untuk asosiasi profesi sendiri di bidang geodesi di Indonesia itu salah satu contohnya adalah 3 asosiasi profesi, diantaranya adalah MAPIN atau Masyarakat Keinderaan Jauh, ISI atau Ikatan Surveyor Indonesia, dan MASKI Masyarakat Kadastral Indonesia. MAPIN sendiri adalah sebuah organisasi profesi yang bersifat nirlaba dalam merangkai keterpaduan pengetahuan dan pemanfaatan teknologi keinderaan jauh untuk pembangunan dan kesejahteraan umum, maka dipandang perlu untuk membentuk suatu organisasi profesi yang bernama Masyarakat Ahli Penginderaan Jauh atau disingkat dengan MAPIN. Yang kedua adalah ISI atau Ikatan Surveyor Indonesia, merupakan sebuah asosiasi profesi di bidang survei dan pemetaan yang didirikan pada tanggal 17 Juni 1972. ISI merupakan satu-satunya asosiasi profesi di bidang survei dan pemetaan di Indonesia yang merupakan anggota dari Federation Internationale des Geometres atau FIG atau Federasi Asosiasi Profesi Surveyor tingkat internasional, serta di Asian Federation of Land Surveying and Geomatics atau Asian Flag atau Federasi Asosiasi Profesi Surveyor tingkat Asia Tenggara. Secara rutin, ISI aktif berpartisipasi dalam kegiatan-kegiatan di level regional maupun internasional. Yang ketiga ada MASKI atau Masyarakat Ahli Survei Kadaster Indonesia, merupakan sebuah perkumpulan ahli survei kadaster Indonesia yang merupakan wadah bagi pemimpin kantor jasa surveyor kadaster berlisensi atau KJSP di seluruh wilayah Indonesia, yang didirikan berdasarkan Musyawarah Nasional MASKI yang pertama di Jakarta pada tanggal 6 Januari 2018 berdasarkan Akta Pendirian Notaris Riza Gafar SHSEMKN nomor 5 tanggal 9 Agustus 2018. Pada saat ini banyak sekali teknologi yang sedang dikembangkan di bidang teknik geodesi, diantaranya adalah pada bidang GPS atau GNSS, survei terestris, fotogrametri, penginderaan jauh, SIG atau sistem informasi geografis, dan juga survei hidrografi. Untuk teknologi yang sedang berkembang, yang pertama adalah di bidang GPS atau GNSS yang diinovasikan pertama oleh perusahaan Leica dengan diberi nama Leica GS18T GNSS RTK Rover. First of all, we need to understand how we can make a tilt-compensated measurement. With a conventional GNSS sensor, coordinates are calculated to the antenna within the sensor, and then the position is projected vertically down by the entered antenna height. The pole tip only represents the true measured position when the pole is perfectly leveled and vertical. With the GS18T, the sensor measures exactly how the pole is tilted, the amount of tilt and the tilt direction. The initial position is projected along the pole length to the pole tip, meaning that the pole tip always represents the true measured position, whichever way it is tilted. Lalu yang kedua adalah teknologi yang sedang berkembang di bidang survei terestris, yaitu ada TLS atau Terrestrial Laser Scanner dan juga Total Station Robot. Scanner automatically rotates around its vertical axis, and a rapidly spinning or oscillating mirror also moves the beam up and down. The result is a systematic sweeping of the beam over the area. When the beam hits an object, some of its energy bounces back to the scanner, where if the returned energy signal is strong enough, a sensor detects it.
And a timer uses it to calculate the distance from the scanner to the object. For each distance measurement, additional critical data is recorded, including the corresponding horizontal angle of the rotating laser and the corresponding vertical angle of the moving mirror. The scanner automatically combines these to calculate a 3D X, Y, and Z coordinate position for each point. The resulting scan is a set of 3D coordinate measurements. It's a detailed 3D representation of the scene, often called a point cloud. And to add realistic texture or color to scans, matching photos can be taken. The GT's advanced ultrasonic motors enable a 180-degree turn in a single second, making turning to a point faster than ever. Your productivity and flexibility has never been greater with the GT's ability to set control, check previous work, gather topo data, and perform layout. Lalu yang ketiga adalah teknologi yang sedang berkembang di bidang fotogrametri, yaitu adalah penggunaan sensor LiDAR. Task efficiency and accuracy, making any 3D operation a breeze. ZenMuse L2 comes with an integrated design, incorporating a LiDAR module, mapping camera, high-accuracy IMU system, and a 3-axis gimbal. The new IMU system's performance is optimized, and warm-up is not required, letting you take off fast. Coupled with enhanced LiDAR technology, it significantly improves accuracy and reduces the thickness of point clouds. The LiDAR module can launch 240,000 laser points per second, with smaller and more focused laser spots, enabling it to penetrate dense vegetation and get results with visibly clearer details. L2 supports up to 5 returns for increased point cloud data collection. It also boasts a maximum detection range of 450 meters. And while operating at the typical altitude of 120 meters, it can meet the requirements of 1 to 500 high-accuracy topographic mapping. Lalu yang keempat adalah teknologi yang sedang berkembang di bidang penginderaan jauh, yaitu adalah citra satelit resolusi tinggi. Images taken from space can show us evolution, risks, opportunities, and insights. And the closer you look, the more insights you gain from the details. To date, high-resolution satellite imagery has helped industries across the globe uncover critical information, improving efficiencies, conservation, and safety. With VHR or very high-resolution imagery, you can discover details of 49 centimeters or smaller from space, helping you enhance your insights. Lalu yang kelima adalah teknologi yang sedang berkembang di bidang SIG atau Sistem Informasi Geografis, yaitu tentang penggunaan GeoAI. So geospatial AI, or GeoAI, simply refines the scope of that learning to spatially oriented tasks. Machine learning and data mining, aided by high-powered computing, form the foundation of GeoAI. Here, geospatial science also offers the tools and technology, including sensors capturing location data to GIS or location intelligence systems that help experts to visualize, understand, and analyze real-world phenomena according to particular locations. Lalu yang terakhir adalah teknologi yang sedang berkembang di bidang survei hidrografi, yaitu adalah penggunaan side scan sonar.
Untuk aneka ragam pemanfaatan ilmu teknik geodesi, yang pertama adalah pemanfaatan GeoAI untuk memetakan kasus COVID-19 di seluruh dunia. AI is increasingly being used to model and capture the environment around us, linking locations where we live and work, or people and elements we interact with. The technology has particularly come handy in COVID-19 response and in mitigation efforts. It can help us explore potential role of real-time location and elements we are exposed to in that location in influencing health outcomes. There is also extensive research into GeoAI being used for hypothesis generation, conducting new data linkages, and predicting disease occurrence. Pemanfaatan yang kedua adalah pemanfaatan side-scan sonar untuk mencari kapal selam KRI Nanggala 402 yang tenggelam di perairan Bali pada April 2021. Yang ketiga adalah pemanfaatan penggabungan data LiDAR dan Terrestrial Laser Scanner atau TLS untuk mendapatkan 3D modeling as-built terowongan kereta. Paduan antara data laser scanner dengan data LiDAR, sehingga nanti kita bisa mendapatkan data dari profil melintangnya dan 3D desainnya untuk data terowongan tersebut. Lalu yang keempat adalah pemanfaatan INETUS atau Indonesia Tsunami Early Warning System buoys untuk pendeteksi dini tsunami. Water tsunami buoys, 137 tide gauges, and 160 seismic broadband stations installed across the archipelago for early tsunami detection. Seismographs record resulting waves from any occurring earthquakes used to determine locations and magnitude. If resulting analysis shows potential for a tsunami, the National or Regional Tsunami Warning Center at the BMKG head office will issue warnings within 5 minutes to the National Disaster Mitigation Agency, local governments, the media, and the public via various channels. Lalu yang terakhir ada pemanfaatan geospasial untuk pertanian. With the help of GIS, crop growers can analyze soil data and determine which crops should be planted where and how to maintain soil nutrition. GIS in agriculture helps farmers to achieve increased production at reduced costs through better management of land resources. Just like many other activities, location information is critical to agriculture. The use of Global Navigation Satellite System, or simply GNSS, can help farmers in soil sampling, weed location, accurate planting, crop scouting, and harvesting. Over the years, Earth observation has emerged as a powerful technique for continuously assessing the status of agricultural production on a wide range of spatial and temporal scales. Earth observation through satellites and UAVs can help agriculturists monitor growth, analyze fields to detect anomalies, and optimize inputs to boost yields. Singing a song.